isla di Carnaval, cu sigur mi ta kere un biaha mas Aruba ta bay demostra di merece e titulo, e nomber grandi aki den mundo di Carnaval. Awor ey por a comparti e alegria cu tur e organisacionnan, tur e clubnan, insistancianan tambe cu ta haci Carnaval posibel na Aruba, manera Smaak. Nos ta kere ku ta hopi importante ku bo tin un organisashon, un instituto asina ku ta organisá di dia i nochi e evento aki. Lógicamente Stichting Músika ku ta trese tur e gruponan musikal huntu pa Aruba. Esaki ta e momento no únikamente di selebrashon, tambe di demostrá e talentonan artístiko ku nos tin. Awe nos a kuminsá den gran forma. Di biaha mi ke sali na gradisí loke ta Airport Authority pa a host e apertura di Carnaval 72 aki awe den nan VIP Lounge. Aki nan nos a pasa riba e schedule, den e kaso ki Minister di Kultura slash Minister President ta i Minister di Turismo tabata te presente. Gruponan di Carnaval, Stichting Musica, nos stakeholdersnan, tur nos partnernan bo por bisa tabata presente i esei ta duna un energia ku nos a kuminsá Carnaval den un gran forma. Komo ata ta un orguyo di por a sostené Carnaval for di ora ku nos a bira ata sui generis den un bachi komo un entidat independiente. Nos ta sostené sac, nos ta sostené smac, nos ta sostené músika, nos ta sostené tambe diferente otro inisiativa. Mi por menshoná aki pa último añanan kon nos a habri Karnaval ku nos steel pans, nos a honra nan tambe. Nos a bin ta habri Karnaval ku asambeo, dunando asina tambe no solamente nan e oportunidat di bria, pero tambe kontando e historia di asambeo, pero hopi hende no sa. E parti di inisiativa ei a sigui biba despues di Karnaval, unda ku nos ta sostené pa medio di Go Cultura Foundation entrenamentu di e disiplina di asambeo bou di nos hubentut. Pues Karnaval ta sigui i nos ta duna nos esfuerso einan tambe pa mantené, mi ta kere, manifestashon kultural mas grandi di Aruba ku ta Karnaval i sigui sostené no solamente durante di e periodo pero despues tambe. Pues ta un honor pa nos ta ta presente awe i hopi hopi éksito, hopi hopi felisidat na komunidat pa ku e temporada ku ta bai ku nos a habri awe. Un sumo placer pa nos pa a host e opening di e Carnaval Season 72 riba djesun djesun y ya como sponsor di Carnaval tambe pa añas caba nos ta sumamente contento di por a haci esaki awe hunto cu tur hende cu tabata presente y tambe esunnan cu no por a Tabata tei, tabata un placer toch pa nos tei atrobe e aña aki como sponsor grandi pa Carnaval. Anos ta para aki nan yen di energia. Mi ta kere ku Carnaval 72 ta bai premira kortiko pero hopi dushi. Nos ta prepara kaba, nos ta bezig ku nos pre-finals nan ku lo tuma luga na januari y nos final tambe no, pasobra temporada ta kortiko.